Millionaire, yaĩ iko mbingĩ. Kĩla mũndũ amanyĩkie vu, karibu sana Ngomeo. Mjini mwa pwani kwĩthĩawa na raha mwingĩ, no kwĩsaya mũndũ o akwetye o kũthamba. Mjini mwa pwani kwĩthĩawa na raha mwingĩ, no kwĩsaya mũndũ o akwetye o kũthamba. Sana sana bichi kwĩthĩawa na itimba mbingĩ, o ta sya athũngũ na mĩnati ĩthamba. Mana ĩ sawa na Amodina. Mwangai. Wathi wĩtawa Sweet Emily. Ka Sweet Emily. Na kwa hiyo vaa nĩwe mwini wa wathi ũsu etawa Ndomeo, Master Kanjo wa Kĩsondia. Yeah. Mwene ifaa. Wa ifaa. Kwĩthĩnge nolo. Wa ifaa. Iri yu kira wĩkomanie mwe kĩndũ kĩima. Kĩndũ kĩima. Kwasya mwene ifaa, wa ifaa. Ifaa. Wa ifaa. Oh, wa ifaa. Yaani sio ifaa. Na nĩwe mwene. Ifaa. Kĩla mũndũ ose twose mwana tũthokye mũndũ etawa Ndomeo nthĩnĩ wa studio. Kuma oyu, nthĩnĩ wa ũvonge wa kelĩ wa kĩlungu kya Kĩlĩmo na ũmũnthĩ, vala twĩ nake Ndomeo, mwini wa Ũkambanĩ, mwini kuma Ũkambanĩ, ũkirie wathi ũkawenda, na ĩndĩ twendane mũseo ya kwĩthwa nake vaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ya mbee piũ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV Kĩlĩmbĩ. Na ĩndĩ te kĩthĩo, nũndũ twĩkaa ndambĩte kũmũthokya twamanyanga mũno, nenda kĩla mũndũ wambe kũnanga o moko, wambe nde twamũthokya studio. Na nĩtavw'a oyu kana twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Official. Go there, watch. Nĩ kana so nenda Facebook ĩna makwesi. Waitha Facebook ĩna mafrofrem. Ũsembe nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV Official. Subscribe. Ĩta anyanya wĩnthĩe nĩtwethwa na mwethya wa kwĩloela. Kuma oyu, Kĩlĩmbĩ, nthĩnĩ wa ũvonge witũ, ũla wa nĩ wa kelĩ wa mwini witũ, Benson Ngui. Alika nesa, Shiri Shiri, karibu sana. K Junior, Monica Mwende, Kennedy Mata, Kevo Laban, kijana mpenda wote, asu onthe maĩtye, karibu sana Ndomeo. Mũndũ kwĩtwa Alfred Munyao, mũndũ kwĩtwa Mpenda Amanae, mũndũ kwĩtwa Caroline Carlos, Celestine ka Digital, kabisa Kevo Laban, Alex Mamba Platinums, asu onthe maendee na kwasya karibu sana mũndũ kwĩtwa Ndomeo. Na ĩndĩ, thank you sana. Wewe ata mũtumĩa? Ĩ kabisa ni. Twele kuonana tene, by the way. Ona tũmatukũ. Ũtwĩte ata? Endee nesa. Enda namba kũnenga. Nĩkasyetete mũndũ. Ũkethia andũ kameranĩ kaya, ũmakethie mashabiki maku, mashabiki ma Mũtongoi TV, mashabiki ma Benga Nation, mashabiki onthe ala me vata naku, mashabiki ma Kĩlĩmbĩ onthe, makethie na kamera kaya. Nĩkwatya endwa ma Ngai mwendee nesa. Ũnderewa Ndomeo kana Waifaa. Na ĩngĩ nakwa ndĩfiti kĩ mũndũ. Ndyamũthokya kĩvĩndĩnĩ. Sure, nĩkwatya ĩtha yĩ fiti kabisa. So thank you very much. Na karibu sana. Thank you. Thank you too. Ndomeo. Yeah. Umĩte Ũkamba wĩva? Nĩ wa Makueni, ona wĩra wa Matilikũ. Kana we. Ndomeo Matilikũ? Wa Matilikũ. Kũu nũkĩte wĩsĩla Masaku, ũkumĩla vaa kasĩla kakothi Kalamba ketawa ata? Makuta no ngũne, okay. No ngũne Mombasa Road. Ũkaumĩa Emali? Ngaumĩa Emali kana ũkatheea nginya kana ngakũna Ukia, junction Ukia. Yeah. Ndavi mũtũi waku ũla waku vakuvĩ na Matilikũ tũmanye kana nĩw'o confirm. Mũtũi wakwa ũla waku vakuvĩ etawa Matheka. Matheka? Yeah. Kwoou twasye kwa Matheka nĩvo mũtũi waku wa mbee. Yeah. Karibu sana. Thank you. Ndomeo, wathi ũũ wambĩangia wathi ata ndiwe? Wathi ĩ? Yani wathi kwambĩĩa ĩ. Mũndũ ti twamanyaa ũndũ wambĩĩa. Wathi nũndũ ngaũkũlya ũndũ wambĩĩie kũtangasa. Okay. Nambĩĩre na ngito sya ivava, syondo sya mũthemba. Yani wathi ũla ya kawaida, ũla wa kawaida. Ndũmanyaa kana nĩkyo kwambĩĩa. Kwanza wamanya kĩndũ kĩsa kũkwata ndũmanyaa kana ĩkyo. Wĩsaa ũkĩmanya baadaye. So, nĩ music kwa kuvĩ nambĩĩe o tene, nĩ nambĩĩa nĩsyo na makwaya, naĩ mũndũ wa kanisa. Wakũnie kwaya? Nĩ wa AIC. Aiye. No, kola nĩ ona andũ matukũ ndai. Ngũnie kamwe ka AIC ũizulikana wakũnaa ĩvinda yu. Ka gospel o kamwe? Ka gospel no ndĩkũne kamwe. O kidogo tu. Lakini nĩwĩsĩ nĩvenda ĩ. Mana kwaya kweta likaa nesa ve andũ aa makwambata yu. Aiye, kidogo no, mũndũ ũkweta soprano vae, no ngea kweta kĩfaa kĩngĩ vandũ. Bass. Kĩndũ kĩno kĩsaa ũka nesa we. Wakĩthukĩĩsye ndio. Kwa kũna kĩu kĩte bass nĩ wĩndĩ. Ambate kya kwina. Vate kya kwina. Yo wĩsĩ kadogo yalikile mũtwe. Kabisa. O vandũ vau. Aiye, ndinesa. Tũmia, tũmia, tũmia kando. Peka mũkũnaa na, peka mũkũnaa. Peona, peona ĩvinda vo. Peona ĩvinda. No sikũlanga. Mapeona ĩvinda. Kadogo ya kilini. We, wambĩĩa ũkona ma feeling ma ndomeo, maka wĩthĩaa mwa wĩsĩ ũlilikana mwa vaya. Lakini Ngai atũeke. Tiwe nenge. Ngai atwĩtasya ũeke mwe. Nĩkwatha nĩwendela kwĩna na wĩfiti. Chambaoni, mtoto LB, Monica Mwendez. Mũndũ ũkwĩtwa Ruben Mongoti, Stanley Mumo, mũndũ ũkwĩtwa Kebo Laban, mũndũ ũkwĩtwa Jackie Chaya, King Walker Junior, Mercy Mwenda, mũndũ ũkwĩtwa King'awi na Paul Samuel. Karibu sana. Thank you. Wathi kanisani. Na wambĩĩre vau kanisani. Ile kanisa ĩvo ĩtawa AIC yava? AIC ya Mĩthumoni. Mĩthumoni AIC. Mĩthumoni. Ĩĩ, na kw'o kwitũ Matilikũ. Kuma Matilikũ kũthi kwitũ ti vaasa mũno. So, nĩ vakuvĩ. So, naĩ wa kanisa, ona kwa nĩsĩ nesie kwĩthĩla solonĩ ndĩ. Na ti eti kũno twinĩte o nesa, yu ndĩsĩ ya mweso ĩ. Makangiwata, nĩngĩ ti o maũndũ. Ũla wavundĩisye ngitaa nũ? We, ngitaa nĩ, nasya no ta Ngai wambundĩisye nũndũ ĩ. Nyie ndĩsĩ kana ve mũndũ wambĩa, ĩko, kwata pa. Yani, okay, yani, ndiĩsĩ ũmanya, ndyaamanya ngitaa, ona namanyangie nesie ĩthĩa nĩsĩ. No, nĩngĩ yu, nĩ i level sya ũndũ namĩsange. Nĩsyo pengine ndonya ũkumbwa. Nũndũ nĩsĩ ve ĩvinda neesĩ ũkũna kadogo, ndeesĩ ũkũna kĩndũ kĩngĩ. Nona? Kana neesĩ ũkũna o kĩna, ndeesĩ kĩngĩ. Like, i level nĩ nĩsyĩsĩ, but yu ũndũ kũmanya. Kawĩsa manya ketha nambĩĩa katoma tũikũnona waya sya. No nĩ ndiisye iatũ itumaa iatũ. Nĩsyĩsĩ mũno. Wethĩa ngitaa ĩmwe yovete solo inya. Yani waya no ũmwe. Ĩsĩ yu ta yu ngitaa ĩno ve waya no syĩte nũkwona. Ya. Na yu syĩ thanthatũ nũkwona, kaa nĩ kanini, kaa kakanene vango vainĩ, kaa kangĩ ũu syendete mpaka mwĩso. Ithanthatũ nĩ sya. Yu nakũna si, yani syonthe si level, si, ve mũndũ ũkwĩsĩ, ve mũndũ ũtesĩ ngitaa nesa. Ndo mũkũni waya wa mbee ũndũ wamba. O waya wa mbee wĩw'oka. Tiw'o. Kwĩ andũ matesĩ. Ũsu waya wa mbee. Wa kelĩ. Ũguo nĩ kathambanga. Wa katatũ. Wa kana. Wa katano. Wa thanthatũ. Ĩsu nĩyo ngitaa ya solo. Ĩ waya thanthatũ, ona ya rhythm tu. Syonthe nĩ the same. Na bass. Bass ĩ waya inya. Waya inya? Yeah. Amake bass nĩ wasi waya itano, isu nĩ syĩkũ? Isu nĩ sya ngoma, ta sya ngoma ii, kumbe nĩwĩsĩ music nĩ tofauti. Ve mũndũ ũkũnaa reggae, ve mũndũ ũkũnaa benga ta ndomeo, ve mũndũ ũkũnaa lingala, music nĩ tofauti. Na nĩngĩ yonthe nĩ music. Nona? So, yu, nyie takwa ĩsu ya waya isu itano, nyie ndimĩsĩ ona ndyaamĩkũna. But nĩmyonete. Nĩkĩtio nendaa o kũu studio, tũkethĩwa andũ angĩ mai record different music mbe. Na kama biara no ngũnĩie sioma. Ĩsu nĩyo ngũnaa ya. Na kama no yetiwa ũkũne. Ũndũ onakwa we. Ibidi ũmbundĩsye ĩsu. Big up, mũndũ ekwĩtwa Senior Master, all the way from Kamba Music. Thank you so much. Karibu sana. Ndomeo. Yeah. Andũ aingĩ nĩmakwĩsĩ ta Ndomeo. Lakini maĩsĩ Ndomeo nũ? Yaani maĩsĩ kĩnthĩnĩ kya Ndomeo before mamanya Sweet Emily, for example. Okay. Ũsyĩtwe kuma Matilikũ. Wĩane nginya ũthi kanisanĩ. Ĩvinda yĩu ndwatambũa kana ũkaina benga? Yeah, ndyeesĩ kwanza. Kwanza ũndũ neew'aa, we, ĩ kwaya vaye twendee nesa yu. Ona ndyeesĩ kana no nĩse kwĩyĩthĩla o kũndũ ta kũu. But nĩngĩ nĩ life. Na ndyasyaa, yaani naendie the wrong place, kana naumie the, okay. Ou kĩndũ kya mũthemba, nũelewa? So, kwĩsĩ ũmanya, ndyĩsa kwĩyĩthĩla o vu nĩ yu, vakũnĩtwe wĩa kũkuvĩ. So, okay. Nzyaĩwe vandũ vetawa Matili, nzyaĩwe, okay, my father akitie kũwa kĩtheka kũndũ kwĩtawa Matilikũ. Yu kwa sũsũ wakwa nĩ Kĩlũngũ, kũndũ kwĩtawa Kyambeke. Na my, ona ũsu wakwa bado wa upande wa kĩ both side, yani kwa mathĩ na kwa fathĩ, onthe nĩ. So, ĩthe yakwa wa kĩtheka kũ. So, yeah. Yeah, yu so nĩ, okay, na yu kwĩana kwakwa nĩ Makueni. O, ina, ingawaje bado ona kuu no Makueni. But yu Matilikũ, nzomeete o kũu, andũ ala yani. Ĩsu sukulu ĩva? Mĩthumonĩ na kwa kũkũi primary, o, so nzomangĩte kũu, okay, mũno. Oyu ta mũndũ avikie level ĩva? Asyo primary level na nakwatanĩa vau yu. Ta mũndũ ũme nũsĩ mũndũ ũme amina sukulu nthani wa primary nĩmakũnanga o mawĩa mawĩa. Yu tensĩ tokika wambĩe kwona wathi nĩ wĩa. Wakũnĩte mawĩa meku. We, nzioke ngwae wazo ũngĩ. Ambĩa Rwiga Majengo ti wakati ũndarekodiĩte. Ayo nĩkĩte kyaũ na kyaũ, but wĩthĩa ũtasyo level yakwa ya ngitaa yo vala yĩ twasya kwa wakati wĩva. Ndiye nookĩlya ĩvia yaema na andũ asu meandete o ngolova ya kũũya yu. Ndiye nookĩlya o yĩmwe yamanya na natolokela ova. Wĩanĩsya vau. Ai. Ona ũndũ andũ aa ma mũjengo maendaa makatw'ĩka kĩkundi fulani. Okay, ketha nĩ vala maĩsaa kwakya sijui, yu ve ũla, ve o kiongozi nĩngĩ, no ĩtha nĩ engineer ta Mwoki, ou, ma warders ma mũthemba. Yu nathi tavangĩthya vwĩ yĩla navũnie, neesisya, nasisya o mbuloko ĩla yĩ vau ou. Nakite ũsũa mũtũnginĩ tata. Ai, mwa ya ĩvika mwa. Ũtwasya no wakũnie mũjengo kiasi. Ndiakũna mwa ndikĩa Ngai. Wekĩo kĩa? Nakirie ũsisya ũu, nathimĩra ũu, nasya kava ngitaa. Kava ngitaa. Ndikĩa Ngai. We. Kani kũlya kũlyo. Okay. Ũwasya ũlike mbenga ata ĩndĩ? Mbenga ĩ. Mbenga nalikile through o kũmanya ngitaa. No ndiũkenga kana ve kĩndũ kĩngĩ kyandikilie music-inĩ. Eno va ũu va kwakwa. Va ũu o ti ma warders. Yu nalikile mbenganĩ through o va ũu. Mawo? Yaani o ũu tu. Wambia ũu. Waiwa sita kwĩra ũleka meni wĩthaa va. No ũtovoa kwĩvwa mũsala wĩana ũndũ mũna kana kyaũ. Ĩ nũndũ nĩwakima o kĩndũ wethĩa ii. Wana yitĩsya no ĩkimewe. Ya we ũkasisya ũu. Mwini waku wa mbee ũkwatangana nake no wa mbenga. Ngwatanganĩte na ine ingĩ. So ũla wambĩanie nake wa mbee. Pio. Nambĩanĩie na Yasoi. Yasoi va? Oo, mwenza ũĩ. Weka ata kwa Yasoi? Neew'a nĩ fiti nesa. Yaani, kwa ũkuvĩ nĩ kijana pio, yaani, ĩla yu, wethĩa yu no ta, welewa. Ĩsi ngitaa nĩ tofauti. Ve ngitaa ya kũkũna wĩw'e mũyo, ve ngitaa ya ũmantha mbesa, ve ngitaa ya kwĩtanĩthya, ve ngitaa ya ũkũna ũmanyĩkane nũkũnaa. So, nĩ tofauti. So, yu ĩvinda yu nakũna, no wĩthĩe mũndũ nĩwona nĩmĩkwete. Kwanza ona nesa kwona ũteene kana nĩmĩkwete. Ona no ngũkũnĩe kĩlũli. Ngwete ngitaa ũme? We, nĩnalika. Na nĩsyo nengetwe mbandinĩ, yaani ona ndwĩ, ona mbee, ona ndwĩsene, na, yaani wakitwa ũkwĩtya o kĩ, o ũu. O pengine wa appreciate wanengwa. We, wĩthĩa ona vu, ona no ambe ũmĩũngamie ũkũnĩa andũ simũ. Ũmĩe mũyũke mwone. Nona, so yu ya mbee nambĩĩe ya mũthemba wĩva? Kũu twasye waĩ na wendo mwingĩ vyũ na ngitaa. Ngitaa na nĩngĩ no nginya ndwĩsa ũ succeed na kĩndũ ũtakyendete. Nĩngĩ yu wĩtha, okay, wĩtha yu, wĩtha yu ata yu. Ndwĩsa ũ succeed na kĩndũ ũtakyendete. Wendea nĩwenda kĩndũ kĩtwae vaasa, amba ũkyenda. Kĩndũ kĩima. Yasoi wa, Yasoi weka ata? Yasoi naendee tu avu ĩ. Ũndũ wĩw'aa, okay, mbandi ĩkũna o fulani, o vandũ, o vandũ. Makueni ũtavũa ngũ nayo aĩ top. Ĩ, nĩngĩ ti o wakati ũsu nĩngĩ. Kwa ndamĩsye wathi ĩmwe ya Yasoi nĩwĩ. Ũlitonya ũlilikana. Ũlilikana nĩngĩ na tio mbathi nĩngĩ syake. Tiw'o nĩngĩ. Sitio wathi nĩngĩ wake. Ũsu ina wata yu. Ũkwina ndĩsĩ we wainete mbathi. Yu nambĩĩe ina syakwa isyolile isu ingĩ syene. Ngino nililikanaa o pengine nĩ ta kũkũnĩtwe live band. O syĩndũ sya mũthemba. Yu wa Yasoi wathi va? Oka kwa Saimo, Simon Fundi Mutemba. Saa isu nĩsa ũrekodi kĩndũ? Akama? Ai, saa isu ona mbathi, ona ndasyokaa nyũmba ngethĩa ona ingĩ syambia ũkua ĩmbĩa. Vala wĩandĩkĩte wathi waku ũkethĩa wambia oswa ĩmbĩa, na pengine naku. Ndũlilikana. Nĩngĩ yu nĩsĩ wĩna pressure. Ve vinya, yaani kũ maintain kĩndũ ũkethĩa. Nũndũ yu ĩ, no iwe ũkathi kwa hustle, no iwe ũkama, yaani o ũu, na ti ĩvinda yu ti mbandi syonthe aĩ inavangaa o ndanzi aĩ. Okay, nĩkwatie no elewa ũndũ ngũmaanisha. So, wethĩa yu life situation yaĩ na vinya we. Lakini maũndũ ti kwĩkasa nĩngĩ. Maũndũ kwĩkasa. Na kwĩnyivya na kwĩkwatya o Ngai. Kwa Mutemba wĩkũna solo bado? Kana wĩkũna rhythm? Kwa Mutemba nalikile ndikũna bass. Hapana. Serious, nalikile ndikũna bass guitar. Mwenewe wa sinema ndathela. Nalikile ndikũna bass guitar. Makatiwa ambapo, mũtĩ nguvu. Ya, ambapo yu nye, na nĩsĩ naĩ mnyenyekevu. Nũndũ ĩngĩ, okay, ndũkũelewa situation ĩngĩ ve andũ ala yu main vau. Mastaa ala manene, ya, mastaa ala me vau, ũkethĩa ũkameni wenda kyaũ vaa kana noelewa. So ũkethĩa no nginya wamba ũtisiwa ũkamba ũkũkũka we. Ũkowa, ũkathi ũkoko ĩngĩ, vau mũlende kwani, vipi, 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 noelewa. So wethĩa nye nalikĩte ta nĩ mũkũni wa bass guitar vau. No nĩngĩ vai mũndũ wesĩ kana nĩngũnaa ngitaa ĩngĩ ta rhythm kana solo. So after yu nalika yu. O twĩ o process-inĩ o kũthũkũma. Yu nĩandĩkĩwe bass guitar. But twĩ o process-inĩ. Wĩsĩ ma feeling mesaa ũkwata o mũndũ ũndũ wĩsaa ũkilyo wĩ o kũndũ ũkwata. Kwoou we Mũtemba ĩwe wambĩtie ĩsyĩtwa ya master. How? Mũtemba nĩwe wambĩtie ĩsyĩtwa ya master. Nĩwĩsĩ andũ masanĩw'a studio. Mũtemba nĩtũkwenda studio. Master etawa master nũndũ wa kyaũ kana kyaũ. Ti kwĩtha nĩsĩ ngitaa mũno, kana ti kwĩtha kyaũ, kana ndiũkitaa mbee, kana kyaũ syĩndũ sya mũthemba. But yu Mũtemba nĩwe wambĩtie master. Nũndũ nekalĩte for long vu ndithũkũma ndikũna bass. Matesĩ kana nĩngũnaa so. Rĩu nesa ũkũthi ũkũta kũna Malindi, comeback. Ĩvinda yu comeback, ĩvinda yu ishikĩte, wakati ũsu nĩkwatie no kĩelewa. Twesa ũkile nĩkwĩ, iyo ndathi nako no ndavalĩwa vandũ vu, ai, nasyo mũnthĩ ĩndĩ kwani, vakekwa no, vasyoka vakekwata kwani. Yeah. Ai, naiti ve jamaa etawa Katoteni, nĩwe kwanza wakũnangaa solo ĩvinda yu. Nathi namwĩtyo, nani we mũndũ ka ĩndĩ, kwani, ameete naku tata, twĩsĩ kana ve ũndũ vethĩwa. O ũtũ. Vai thĩna wĩ vano. Yeah, no sinda nĩ fake we anengo ifanye, nambĩla va. We, akesa imo ailye ova. Nĩngĩ to isi star no nginya obvious wĩthaa ailye kũye nĩngĩ atongoine. Mesa ya atongoi. Ũkethĩa vala iva siendee vau, iva ikunĩkĩte. Nakota sure bet. We, nani akakunĩkĩle wakulie ndĩ. Nĩ mwana wende no lokũna bass kana e brother wake weka ũka ĩ kana paa vaendewe. Nasyo alikile mũvuko anenga maana meana. Atano. Ĩ, ma kando na mũsala. Yani nũndũ wa yu nambio, yani yaĩ surprise kĩndũ kya mũthemba nũndũ nda expect yani ethe nĩsĩ ũkũna ngita ya, yani ya solo. Nĩnakũnokie na nanengwa bass nye natulio va. Nambĩĩa ũthũkũma wĩa nde na pressure nyingĩ nĩ ndi after money, life situation saa isu ĩna mathĩna. Tio kũisa kĩnĩ maisha maisa kĩnĩngĩ tio maelewa. Not unless ũketha nĩngĩ weye wo town nĩ manyĩa vanya. Tio kuelewa. So life station ya music ĩthaa na maisha maingĩ. Nakalile Kĩsaki mũno. Okay. Mũkuru kwa njenga yu. We. Nĩvakalĩte myaka ĩlĩ. Vai maisha maisa kĩndamesa. Nyũmba sya mavati mwana kũyua wĩmbĩa ũkĩvikĩte ungu ya kĩtanda. Ũtasyo tataye ũkethĩa tũlĩu twakuĩtĩte tũikĩte olela vaa kĩw'ũnĩ una plus ka stove. Ndienda ũlikana maisha. Osa isu kakĩtanda vala kavikĩte yu kĩlela ova. Ũkomaa ũngye ta nzovu. Na nĩngĩ kumaalũka nzava nĩngĩ. Ndwĩ wĩo. No twasye mũndũ wetwa Mũtemba nĩ mũndũ ũla wakumĩlya mũno. Ya, na Mũtemba yo wokie andũ akwa Ken, okay. Natia ngũeleetye story. Ume kwa Mũtemba ũi kwa Ken? Yu nĩ kwa Mũtemba. Ĩvinda yu Ken wew'anaa na Mũtemba mũno. Kwanza mai ona mpaka wa leo nĩmew'anaa. Vai vandũ yani mai ngwatanĩo. Me ndaĩa, na ndaĩa nĩ nzeo. Nĩsĩ ndaĩa nĩ yĩsawa mĩthenya mingĩ, kana o myaka mingĩ. So, ndaĩa nĩ important mũno maishanĩ o, o life ĩĩ twĩkalaa, ndaĩa kwanza nĩ ya mbee ĩthaa yĩ important. So, Mũtemba yo andwaie kwa Ken, nĩ mbandinĩ kwake. Ti aĩ andwaĩte nĩ kwĩtha akita ũkomanĩa nakwa vandũ aĩ kwake nĩ vausĩ, akita ũma, no. Naumie kwake andwaa kwa Ken. Ĩyo kwenda kwake. No, nakulwa nake nĩwĩsĩ nake Mũtemba ndaumĩte kwoo Ken bado. So, nye nalika kwesele nye nalũmĩlĩlyo job. Neeka so kĩkaĩ. Volume 1 yakwa nĩyo nookie rekodia vau. Nĩ kwa Ken. Wamboleka kwathi kamwe ka Mũtemba. Ese twingĩ mũno na ti. Wangu nĩo karĩthĩmu ka kamwe. Kavilingi mbetele vau Kibwezi ngoka. Kibwezi. Angũkũlye, sasa kwa Waakũna studio ĩmwe? Ndũnamba kũna studio ĩngĩ solo? Ndyaĩ nakũna, actually, ndyaĩ nakũna studio na ĩmwe. Ĩĩ, ndyaĩ nakũna. Nĩnakũnangĩte. Yani, okay, yu ta tũmeni tũla yu tweanĩte na level ĩmwe. Ũkethĩa nĩwakũna, lakini kainew'ĩka, kainavikĩa andũ ũkethĩa nĩmamanya kana ve kĩndũ kĩkũniwe nĩ mũndũ fulani. Kana ona vengine ũla wamũrekodi ona we mbene ndanamanyĩka. Kwesele wakũnaa solo? Ĩĩ, kwĩ kĩnakũnaa solo. Vakuvĩ mbandi syonthe, na yu kwa Mũtemba nakũnie bass. Mbandi isu syonthe ingĩ, pengine mbandi yoyote nathũkũma, onetha no kwĩsĩla, onetha no kyaũ, nakũnie solo. Na no ngũne mbathi itano syatianie ũvulanĩtye ũu. Solo rhythm sya Ken wa Maria. Ũkw'a mbathi sya Ken wa Maria ingĩ nĩwasĩsĩ. Ũvulanĩtye ũu rhythm ũkavĩndũa. Ilĩ nzeo, ilĩ nzeo. Ilĩ. Itano imbingĩ. Ti syonthe, o kuma ũthamĩthya. Ndakita kũweta ũkethĩa nĩnamanya ta wĩva. Ala mew'a matekwenda mekale vaasa naku. Maku ala makwĩsĩ maĩsa kũmena ũndũ ũilyĩ. Mĩkola vamwe na ing'endilĩ na andũ tũsyanĩw'e namo. Ve ũndũ ũla ũilyĩ, ve ũndũ ũla nĩilyĩ. Nyie nĩ o vata na nyama nzovi o vamwe na ndoaka. Vamwe na kĩfaa. Wakũna yĩngĩ, wakũna yĩngĩ. Mbona wĩ sawa? Yĩngĩ, eka na yĩw'e. Yĩngĩ, wenda yĩngĩ yĩngĩ, ya Maria. Wewe. Nou, aya, kana ngũwetete nye, wakũna kĩmelenge. Miss Musembi. Doctor Mweni. Winnie Kawote. Syĩndũ sya mũtongoi. Vai kũvĩtya. Ĩla ũkũlya kwani kwani na memory card, wĩkũnanga na mbona ndũvĩtya ũndũ mantha ki. No kĩvaa kĩ kana ngũnenge ũngũnĩ o kamwe. Ambo vamba nakyo. Wathi wa kĩtũnũsi tho wa nzovi. Kwani ũisĩsĩ ata ũkenda ũkwata vala sikwatĩtwe? No maũndũ. No, kĩla mũndũ o kĩla wazoea tu kĩtasyo. Wa mwiso, fundamentals. Ĩndĩ kweli wĩ master. Kwa Ken wa Maria wasomie somo iva, nĩw'a avatiwa discipline, nĩw'a avatiwa bidii. Kwa Ken wa Maria wasomie somo iva. Nasomie o isu. Isu aweta nĩ important, vai haja ya kwongela ũndũ ũngĩ vau. Yaani, inu wa confirm kwa Ken wa Maria ve discipline na ve bidii. Oh, uto. Kwanza isu nosyo syĩ need, yaani, ngo ve kĩndũ kĩngĩ. O ndaĩa, wĩkĩa bidii maũndũnĩ maku ũtakwetye ma mũndũ ũngĩ. Ti ũu? Kwa ngũkũlya kũlya, saa isu nĩso record kĩndũ. Ũkĩso record kĩndũ saa isu vau? Na rekodie nĩ kwa Ken. Wathi wa mbee wakwĩrwa ata? Volume 1, Ndomeo nĩnavika. Kama kũnĩ oĩ rhythm. Ndwakũne solo. Ndomeo nĩnavika. Kau nĩ, ĩsu nĩ volume 1 yakwa. We, no mwana ĩvinda yĩmwe. Weta vew'ĩte. Thĩna. We, kũvew'a, kũvew'a vu yaĩ mana. Kũvew'a ma, kũyaĩvĩthaw'a. Andũ vu mamanyangie Ndomeo vu wakũna wathi ũsu. Ona matambũa. Nĩkĩ? Ĩla ũkuĩte CD na saizi wambĩte ĩkĩa sando. Ethĩa mũndũ amba kũcheki ũu woma. Ndekwona wĩsa kwina kĩndũ important. O yani ũkuĩte CD na ĩkĩa sando. Ethĩa ũcheki ũu, we asya we. Aro twĩkĩe keni vu kana ndawa. Twĩkĩe ndawa vu. Nona yu. Saizi ũkuĩte tũ CD twaku. Ewe. Hey, kita ũneenende. Waina volume 1, waina volume 2, na yo ile. Volume 2 ĩ. Nambĩĩe kwĩa kaseve, kambĩĩa ĩkala ta kambĩĩa kũete ifa. Volume 2. Ovwa ngũĩ. Nĩyo yĩ Emily volume 2. Sweet Emily, wathi wa kĩvyũ. Sweet Emily wa mekiara. Kwa kũnima kũne rhythm, ũngĩra, ũkaina ndwe twinie. Oi rhythm ya Sweet Emily. Nĩ ama waisye. Aya, ĩsove ya ngerera. Ĩwathi yatamba mtaani. Katambaa, katambaa we. Ona kweli, aye Ngai mwaĩ. Ai kweli, aivangĩthya o syĩndũ syake, nĩwĩsĩ we atwaa o kũlingana na mĩvango yake ona mbola mbola. Na ngũtavye, kuma o level fulani kũthi ĩngĩ, nĩ kĩndũ very important mũno nũndũ ĩ. Yani, kũ imagine yu, nĩnĩ imagine ya life situation ya Bwiti na Nganga, na ya yu ngona vena improvement nene mũno, nũelewa? Nĩsĩ kana nonyi mendaa kũkita kũkĩla ĩmwe mba. Wĩtha wona ngania ekũya mbee ena ma wardens make kana ena ma wardens. Ifaa avangĩthĩtye nesa. Nũona yu? So, yu ve o kĩndũ, yani, kwĩtha wĩ mpole na kĩla kyaku, nĩsĩ kĩ kĩndũ kyaku nĩkyo kyaku. O yu ndĩsa ũtw'ĩka biado, ona ngelazimĩthya ata no nĩtwe biado. Tivo vau nengei. So, ve mũndũ kwĩtha na kĩla kyake yu, o kĩla Ngai pengine wonengie kana o, netha waumisye ona kũe. Nĩ kĩndũ important sana. Yeah. So, Sweet Emily yakumĩlya vyũ andũ mamĩmanya. Wethĩa ĩ. Wethĩa ũwathi ndio. Ũwathi nĩmeũkubali mũno, lakini ũ mwene maimwĩsĩ. Meũleana nake, yu wethĩa engũseng'a ĩ. Kwani ũlea, kwona mũndũ iya? Ũlea kĩndũ kya mwene. No we mwene ona walea wĩlea wĩna ũnengei. Yu nĩwĩsĩ ĩw'a nesa ũmakũlya wĩlea wĩna. Wĩlea wĩna. Yu wĩlea wĩna, ũtonya ũlea wĩna, isa syĩndũ saa syana. Sweet Emily, we, yaingwa yaku. Ndiũkĩa ĩ. Vau kwa ifaa isu tamba ũkĩla. Twĩ syathĩnĩ. Twĩ syathĩnĩ. Kwa ifaa ndwakĩla nũndũ wa wardens. Nũndũ wa ma wardens. Volume 3. Volume 3 twakũna confirmed. Confirm. Rhythm. Meni ya wana Ndomeo kajwe confirmed. Kolilwe ende, kala ka wardens. Ka wardens. Yeah. Atwambie. Meni ya wana Ndomeo kajwe confirmed. Meni ya. By the way, wele kwĩtha ĩ. Mbandi ĩla ĩvumĩte nĩyendaa ona mũtangazi ese mbathi kwinĩwa kidogo. Ũyũ ata yu ambatĩte. Ona ona akwathĩa kĩndũ kĩima. So, kwambata, okay, kwambata. Nĩndonya kwata wĩa. Na by the way, twambĩte kwendeea. Ũũ nĩ twĩntho Athi River. Kĩndũ kĩima. Pera wara vanu. 204 Club kwa mũthenya. 204 Club twĩntho Athi River ũũ nĩ nthĩ. Kaunti va SGR. 204 Club. Na mwĩathokye inyuonthe mashabiki. Nũndũ ve kyaũ, ve kyathĩ kya ũkwata mũndũ kwĩtwa Ndomeo Mau. Yes. Nũndũ entha na ka fundraising kidogo kidogo, ka mũkutho mũkutho ya mĩo ya band. Yeah. Nũndũ ithuĩ atongoi, nyie nĩngavu ta mũndũ tene vyũ. Tũkomanĩei, matavye nĩ nĩ mũte kwĩw'a nesa. County, wĩ David, wamina ũkũlya County Club 204 kwa Mũtheu, kana kwa PC Kioko. Wĩthĩa wĩ kyathĩnĩ. Na nĩngĩ, in case ve andũ, ve committee yĩ fiti, ũkethĩa wĩ popote pale, waĩle oswa vau, so syathi ikũnĩtwe nesa. Wĩ vala wĩ, we bora wa kũna simũ, namba ĩtũ ĩsomũnenga na ingĩ mbingĩ syo syathĩnĩ. So waĩle kwoswa wĩ vala wĩ, na ĩtha wĩ mũthokye mũno, na kĩla ũkeka kyonthe kĩketha kĩ appreciated sana. Tafadhali. Thank you. Tangazo maalum, tangazo maalum. Yaani Ndomeo na kyathĩ kyake mũnana nĩ kya kũwa mĩio ya mbandi. Na no ũsyoke thana wa mũkwata mbau ngalĩkonĩ ĩsu. Tafadhali, twĩyumĩlye ithyonthe, twĩ vau County Club 204, vaende Vic, kwa PC na kwa Mũtheu, kana PC ũ? PC Kioko. PC Kioko. Wakũlya County. No. Mũndũ ũla senior master embea Ndomeo anewe kĩkombe. Na tũyĩnũka, master syonthe vala syavika, ivwaa ngũĩ na ivaa. Thank you sana, kĩndũ kĩima. Na kũkwĩkwatwa. Volume 4. Volume 4 mwa konĩsĩ. Nasyokie weka namwata nĩngĩ na waifa natie ngũnĩte, oifa ũndũ syaĩlĩte. Maodis nasinganĩsye o nesa. Ĩngĩ makubali neew'a nĩsyo nakũnie feelings ya Ndomeo. Pole Lena, wĩ sure Betty. Kidogo tu, kidogo tu. Ĩ feelings ya Ndomeo, wathi ũndũ yũkaa nesa. Enda ĩ feelings. Oyo tendo isolo yoka. Rhythm. Ũnamba kunya mavisa wathi ũsu? Ndinamba umya mavisa. Na nĩ nendee ona process. Na ona ũnĩ kũye kyathĩnĩ, bado tũkethĩa twendee onosa mavisa o ma audio ĩsu. So, nĩ video shooting. Process-inĩ. Wĩsĩ twĩkaa kwatanĩsya maũndũ no, nũndũ no nginya. Nũndũ onaku nĩsĩ wauma syathĩnĩ, kũla wathi nĩngĩ no nginya ũkwatye ũndũ ũngĩ. Ndũthi kwĩkala mana kana ndũthi ũkoma. So, twĩkalaa twĩ vau ta ila tũte na show sya weekend. Yu weekdays, nĩwe wĩthaa twĩ na at least ka chance kya ũsũnga, ketha nĩ ma shooting, vitu kama hizo, kũmanya mashabiki, ũndũ ma online, chao nini, syĩndũ sya mũthemba. So, tũtenaendeea, nĩtũmanenge namba andũ ala mataka kwĩtha maenda kũka ũnĩ, matevika ũnĩ, lakini mekwenda kũkwata mbau. Wĩthĩe ũnĩ, mũno wa ũnĩ saa isu syavika, no meka ũndũ ta andũ. Nenda wamba ũnenga namba ya Ndomeo, wĩthĩe wenda ũmũthokya vandũ, wĩthĩe wenda ũmanya kĩndũ ĩũlũ wake, na kĩndũ ũnĩ ndwĩvika kyathĩ, lakini ũkiwa ũrenda ũmũkwata mbau. Nenge namba yako. Namba yakwa nĩ 0721 0721 605 605 302. 0721 605 302. 302. Yeah. Tafadhali, ũkendea ũtevika ũnĩ lakini ũkenda ũkwata mbau mũndũ ũkwĩtwa Ndomeo, tafadhali, namba yake nĩ 0721 605 302. Nĩngũsokela ĩngĩ, mĩandĩke vandũ tafadhali. Tafadhali, ũkwenda ũsokwa, nĩmwe nenda practical love nthĩnĩ wa Mbenga. Namba yake nĩ 0721 605302. Nĩngũtũngĩla 0721 605 302. Nĩnakwandĩkĩa vu nthĩnĩ wa Facebook. Ĩsu nĩ namba yake, mĩandĩke vandũ, tafadhali, mĩie vandũ, tafadhali. Nĩ kana wĩse kwĩnthĩa, ũkethĩa ũtenda ũmũkwata mbau. Lakini patite ũkethĩa, nĩ ũseo tũmũkwate mbau nĩ ĩla wĩna kyathĩ kyake. Nũndũ mwĩ vata nake, nĩmwakasya nũmũsũngĩthasya mũkendaa. Nĩmũvangaa mwĩ vata nake. Vai nzĩa ĩngĩ ya kũweta kana wĩ vata na Ndomeo. Enda mwose namba ĩsu yake, wĩthĩe nĩmwamũkwata mbau. Wĩthĩe kĩu kyo kĩndũ kya maana vyũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wĩthĩe at least nĩwaandĩka namba ĩsu vandũ. Na wĩthĩe wĩkũlya wenda ũmũkũlya, maybe ndwenda na saa sya ũmũkũlya, vaa nĩwamũkũlya, kũlya kĩla kĩ maana nĩ kyathĩ kyake kya ũnĩ, na nĩwatavya kĩ vu Deviki, Club County 204 kwa Mũtheu, kana PC Kioko. Enda tinya ngũlwa, nĩngwatya nĩ fit, tiw'o? You're correct. Namba yake nĩ 0721605302. Save your number, ũũ nĩ mũkwate mbau. Ũndũ ũtonya tafadhali. Wĩthĩe wĩ va, wĩthĩe wĩ siasa, tafadhali, ona wĩthĩe wĩ nthĩ va. DJ Otto, ona wĩthĩe wĩ va. Mũna wonthe ũtambo wa Mbenga, tũsapoti mũtumĩa ũũ. Na mũkũlye kwa ndaĩa. Ndomeo kũvikĩthya vu wathi wĩ vinya ata? Nyo mũkomana nakyo ta mwini ũkenda nũkwona Ndomeo vaa vena Kaleso. We, wathi. Wathi wambaa kwĩkĩa vinya ĩ. Wamba ĩw'a, wamba ũkonga we mũndũ ũtamwĩsĩ. Wamwona. Ĩndĩ ati vinya, yani challenges isu nĩsyo syĩthaa syĩ na mũyo yu. Yu wamanyaa kana iya. Ĩĩ, wona mũndũ ũkwĩw'a kĩndũ kyu kĩimũhati kana pengine kĩimwenda. You know, wĩsĩ obvious no nginya vethe ve mũndũ ũkwenda, kana ũngĩ, nĩngĩ vakwĩtha ona tũkũelewa nĩngĩ. Ngwelewa vyũ. Ĩĩ, aikosaa opposition kwa kũvĩ kĩndũ kya mũthemba. So, yani music yendaa ũũmĩĩsyo mũnene. Akomana naku vaelelũnĩ wambĩa, "Ah, no ũkũnie ting'e we." Yo na kĩndũ kyu ndielewa, ona kĩelewa nĩ hati ona hata kidogo. Nĩkĩ? Naela kũkũnangĩa moko nyandiwĩta. Ndimwĩa, ndikwĩa next time yu. Kweteela iva ũndũ syĩkũka sile. Nona? Lakini ũnaosevia nakwĩkya tambĩĩla vai. Ivathũka. Ai, ũkatathũka kote kwosele. Nona yu. Wĩtethĩwa no ũngĩ kana shughuli wĩthĩa yu syĩndũ sya mũthemba ta wĩva. Ta ũsu. Nĩwesa ũkilya ũtate ũkaw'a mũndũ ambĩĩa ũkũneenea o kĩndũ naĩ. Na kĩva vandũ kĩũmuhusu we kwanza. Ona wenda pengine ona ndĩsĩ, okay, o kĩndũ kya mũthemba. Ani so mashabiki. Kwĩthaa nĩ challenge kĩnene mũno. So, okay, yu mũndũ ũsu wele, ndwaĩle kũtw'ĩka adui wake. Waĩle ũjaribu ũndũ ũmeke atw'ĩke your friend. Ona vailyu. Vailyu ata. Wĩsaa kwona akĩthingithĩte ndĩ. O we mbene. Kwanza ũsu ũkĩlea ũkethĩa akyenda mwĩso wake. Akyenda mbee yange. Weva. Wĩsaa wĩa nĩmakũlya wĩlea wĩna. Wĩlea wĩna. Ndomeo twende, andũ aingĩ nĩmakũtambũĩte mũno nthĩnĩ wa ũkũna wathi studio. Yeah. Ĩndĩ nũkũnĩte mbathi mbingĩ. Yeah. Kwa tũtĩsye solo ya Kativui kidogo. Kama mashabiki wote makũnĩte Kativui matew'a good. O kidogo. O wathi ũmwe ũla ũkwenda. Anaweza? Kangĩ. Yeah. Kativui nĩngwenda kũvenga. Ndonye kabazu, kabazu o kamwe nĩndakua solo ya bazu. Nĩ bazu. Manzala. Kangĩ kabazu, kangĩ, kangĩ. Kabazu. Kangĩ wai. Pewa, pewa. Ĩndĩ Ndomeo nũkũnĩte mbathi mbingĩ studio. Na ve wathi mũnakũnĩa andũ maenda mekũlany'a solo yu nĩ ya kweli. Ndĩtĩ nĩ wathi waku wakũnĩte solo. Okay, wathi ti wakwa, nĩ wa Maima. Lakini nye nĩngĩ nakilĩte kũna studio solo. Nĩwakũnĩa ndĩno nditĩ. Kwa kũna ndĩno nditĩ itwĩw'e. O kidogo ĩ solo. Akũnĩte oou. Wĩw'aa lelo kũna mbathi ũkasyoka na makai kũya ũkenda nĩsyo syĩ top, lakini okay, mbandi ti yaku, lakini wathi ũsu nũkyangĩĩte o kĩndũ. Ndew'aa mũyo mwingĩ mũno vyũ. Nũndũ yu ũsu wĩ top nakwa yu nĩ vau yu. Yu syĩndũ syĩthaa syendanĩtye ũu. Nũndũ nĩngĩ level syendaa. Nĩkũtavisye kĩla kĩndũ kyendaa na level yakyo. So, no ũseo kwĩw'a kwĩthaa wĩ proud na level yaku wĩ mbene. Wĩsĩ kũadmire syĩndũ ii mbingĩ nĩw'o kũetae maweeku angĩ mate issue-nĩ. Wew'a sijui mala, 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 nũelewa yu. So, kwĩtha wĩ proud we mbene nĩ kĩndũ very important. Ĩĩ, ta mũndũ. Crispus mũndũ ambĩa, Mbiato mwa tafadhali twĩnew'a namba ya Ndomeo tũtũngĩlĩle ĩngĩ. Nenda tũmĩnenge namba ĩngĩ. Nũndũ kũkyo kĩ maana, ũnĩ tũkomanie Ndeviki tafadhali, wĩthĩe twatetheesya mwana ũkũa mĩio. Nũndũ ena kĩnengo na nĩngĩ mbandi yake ĩfiti ĩmwe tũtũte mbathi syake, nyie nĩw'aa mũisĩtya. Matũngĩlĩle ĩngĩ tafadhali. Memandĩke vandũ imekolo. 0721. 21. 605. 605. 302. 302. Yeah. Ĩsu namba yake ya Ndomeo nakwandĩkia ĩngĩ, pole, nĩ nandĩkĩte lai. Nĩ 0721605302. Na ningĩ nangwe mũkomane kũya kũndũ kwa The River, mũnani wa ũnĩ. Ndomeo nĩsĩ ve syĩndũ mbingĩ wendaa kwĩka nthĩnĩ wa mbandi yaku. Na ndisĩ nĩkyo kĩu wonaa kĩtiele kidogo. Wĩnthĩe Ndomeo nĩ yapũthũka vyũ. Wĩnthĩe kĩla mũndũ yu. Vai mũndũ ekwenda ũkũlany'a ũsu nũ. Nĩkyo kĩtiele. Vai kĩndũ nonaa kĩtiele. Kĩla nonaa kĩtiele, no Ngai kũvingũa ngoo mĩomo. Nũndũ vandũ wa mĩvango ĩla ĩngĩ nyie wĩ fiti. Sure bet. So wĩthĩaa no Ngai kũvingũa ngoo mĩo, o kũvingũa mĩomo yake we mbene. Ĩsĩ tio we ũnenganae nĩngĩ na tio we wosaa. Nĩ Ngai. So, nyie ndiw'aa kĩndũ kĩtiele na nĩw'aa nĩ sawa, nĩ ũu nĩ nyie Ndomeo. Haya, nenda tũtambĩte kũminũkĩlya, nona director embĩa masaa maitũ maende na ũthela, nenda nambe kwĩsya mashabiki menda mendata, mena ĩkũlyo ĩkũ, o ndatĩka 10 kidogo tu. Nenda nĩmanye mũndũ kwĩtwa Kevo Laban, Terry Grace, thank you so much, nona maende na kwĩloela. Ndĩsĩ na ĩkũlyo ĩkũ kwĩ mũtumĩa wĩtawa Ndomeo, ũtonya mũtavya ata ta mũndũ. Aha, mũndũ kwĩtwa Benjamin Muthi Ben, Benja embĩa, okay, thank you so much. Kondo wathi wa Manzala, mũndũ kwĩtwa Kennedy Matai nako na Nzi, ndio Kevo Laban. Wazazi wa Nzi, ndio tei no kwata nesa, David, andũ vano na makwendete vi, by the way. Summit Mutunga, eh? Yazie mwongelelo kidogo ka kizinga kamwe, akonifirm, lakini nenge no kuongela baadaye. Mũndũ kwĩtwa Wilson Wambua, thank you so much. Na mũnangu akwĩtawa Martin, asante sana. Mũndũ ũngĩ kwĩtwa, andũ makũlyo nĩ maingĩ vyũ, lakini nona maingĩ twĩ tunasonge ũndũ tuendee. Na mũndũ ũngĩ Robert Mwendwa, thank you so much, Daddy Mũtuku membĩa maendee na kwĩloela. Rasta Somo akĩthũkũ mbere na Sokoma mitamboni. Thank you so much, kwendwa kwĩloela. Na ningĩ twambĩtwe mũndũ twakwĩa kana tafadhali ũnĩ, thank, thonda chathini, cha Ke Ndomeo kũya The River, County 204 Club, paya Ndevic, kwa Mũtheu kana kwa mũndũ wa PC Kioko. Na wothe twamũkwata mbau. Kwĩthwa ini angĩ ingĩ tau. Kwĩ mũndũ ĩvusi ungu. Kwĩ mũndũ wĩtawa Kĩtaingo, Kĩchwamba. Kwĩ Mũsomesa, Kasaini. Kwĩ Mũsumaa, Chemba. Kwĩ Manyata Kubwa, mwene kĩwanza. Na ũsu wakwa mũno kwanza. Na kwĩ Kĩthyũlũlũ, Mũisyo Kasiema. So, nĩngĩ mwĩathokye. Ĩla mũndũ na Machinery Stars pia, etha kw'o. Etha kw'o Machinery. Na mũndũ wĩtawa MC Ũtuti wa Chuma. Na mwana ũngĩ wĩtawa Adrian Kavita. Kavita. Maketha maũngamĩte o vandũ ũsu na Biado. Ta mũndũ. Ta mũndũ yu. Ngethwa vau. Nĩwe ũkamba ũvingũa na ifaa. Ichathĩ kĩndũ kĩima. Ngethwa na akuĩte ifaa. Ifaa, nĩngĩ na nĩngĩ ifaa, nĩngĩ ũketha nĩ confirmed ye. Thank you so much, mũndũ kwĩtwa Ũla Kawetu. Kevo Laban, asante sana, ambe akavika. Mbithi Patrick, asante sana. Chuk Sialo, asante sana. Mũndũ wa Devi Mpenda Chelsea, Kupenda Bere, asante sana. Benjamin Mwithi, akwenda Ndomeo sawa, tia bidii. Powell Samuel, na ingoni akamuka Ndaoni, thank you so much. Ndaoni maindo mũno, kukuneka Ndaoni. Monica Mwende, thank you so much. Bridget Kala, thank you so much. Andũ makwĩte, keep up the good work. Na ĩndĩ, ũta YouTube yaku ĩtawa ata? Channel kyakwa kya YouTube kĩtawa Ndomeo Master Kaji Official. Ndomeo Master Kaji Official. Ndomeo Master Kaji Official. Ndomeo Master Kaji Official. No subscribe. Kucomment ni kawaida. Kulike ni kawaida. Na nĩngĩ wĩthĩa tuko mbele pamoja. Na ndũkese kũlwa kana kũsubscribe nĩ free of charge. Tafadhali twende mũsubscribe nthĩnĩ wa channel kyake. Na twĩmũkwata mbau, nũndũ Ndomeo e sawa. Ndomeo nĩ mũvea mũno kũndoka studio. Thank you. Na twĩ na mashabiki maku monthe ũmatha kĩla ũtonya ũmatha, ta mbandi, ta mwene mbandi yaku. Na we pia wĩmatavya, wĩtinia makai maku ala ma vata twaminĩte, na kana twĩ tũkathyũmũe, twamũke ũnĩ tene. Kabisa. Kya mbee, nĩ shukran sana mashabiki makwa popote pale, inyuonthe mwĩ Kenya. Thank you sana. Na nĩmũ promise kĩndũ kĩmwe, music. Vaa Ndomeonĩ ndikona yithela mĩtũkĩ. So, wĩakwa nĩ kwĩkala nĩmũvangĩte ifaa nesa, nenyu mũlikĩte o nesa. Na twĩw'aa twĩ fit sana. Onetha andũ meki kũkongomanĩ. Wathi ũvu YouTube channel, wa subscribe, wĩthaa weka nesa mũno, wĩthaa wĩanene na ũla woka kyathĩnĩ. Ĩngĩ mũndũ wĩ Mombasa, nĩwĩsĩ ndaesa ũvika Athi River, pengine ũla wothi nĩngĩ ti o fiti, alafu nĩwĩsĩ job nĩngĩ no important pia. So, nye popote pale, ndikamũvalũkya ũvande wa music. Kĩla kĩngĩ support ya ĩ mwini yeyote, ona apart from we Ndomeo. Mwini yeyote wĩ close to you, na wĩ na ũtethyo ũtonya ũmũnenga, nũũseo ũkamũnenga. Nũndũ syĩndũ sinenganawe ũkasya, ya, Ena mwana tweka, tweka, yu ũtonya kwasya twakyongaa nake. No wasye namũnengae, namũthooea ngita, kana namwĩka. Yu ĩ. Mwana ũmwe na ũla tũnanyusaa mũsinga nake, yu wĩthaa vu akũna syathĩ naĩ. So, nũseo kũsapotiana ithyĩ Akamba ene kwa ene, na ithyĩ ana muziki bado tuizidi na wendo ũla twĩ naw'o. So, thank you very much, na ĩnamũthokya kyathĩnĩ kyakwa kĩla kwĩkwĩthaa Athi River County, SGR Club 204 kwa Mũtheu. Kana kwa PC Kioko. Ndĩsĩ, PC Kioko no we mũũme wa Mũtheu. So, ite, ndĩsĩ we ũmwĩsĩ, wĩsĩ kĩlabu ata, but nĩ 204 kwa Mũtheu kana kwa PC Kioko. Andũ ma Athi River, andũ ma Mũlolongo, andũ ma Masaku, andũ ma town Nairobi, Pipeline yonthe, Embakasi, kũla kw'onthe kwĩ Akamba, Huruma, Kayole, tafadhali tukutane. Devic kesho, ithoende twakwata mbau mũtumĩa ũũ. Nyone, ona ngazelewa. Ona ngazelewa. Syakwa syana ata? Kĩndũ kĩima. Aiye we nĩ. Siria, syakwa syana ata? Amũzinĩ mũima. Nĩ kana ona ngũwe ngita wenda kyo. Wenda kwa mĩio ĩkũa. Mĩio ĩ, nĩ yĩ ithembe, yĩ speaker, yĩ machine, yĩ, yani mĩio instrument ya music no ĩlemwe. Ĩngĩ na ũtawa mũlaũ, ũkavanga no nĩ mũlaũ nĩ wa ngita. So no ngita, kĩthembe, speaker, o. Simu yakwa ndiavoa. Simu yakwa nĩyavoa, nĩngwendaa kwĩka. Nendaa kũnenga ngita ya Benz vandũ va mbesa. Mana fiti kabisa. Nanye ndio kũnenga nĩ wega. Nĩũnenga na mũtumĩa wĩtawa DJ Otto. DJ Otto ni, I don't care where you are. Thank you very much. Nĩ nye nenda DJ, ũrĩa wĩtawa DJ Otto. Twĩelĩ, tũnenge mũtumĩa ũũ ngita ya bass. Thank you very much. Kwa hiyo nĩwĩsanga weka masabu. Yu nĩ mbee. Ngita ya bass ndũkarate. Isu nĩyo kwamba ũlika jukwaanĩ ũnĩ. Ĩsaa ya mũndũ wa iva. Mbao mevaka mauta kĩndũ kĩima. Yu vaa, aye, twĩsa kũua ũmũnthĩ kwa kwata. Akamwe no ndo va ii kotelo thandĩka yo kuĩte kĩndũ kĩima. Nĩngĩ. Kũndũ kayonĩ? Ii, kwani kwa wĩtia apa? Kwani kwe nĩ ta mũndũ, nĩ na DJ Otto, twanenga mũtumĩa ũũ ngita ya bass, wenda kala ĩva, ndune kana ya black? Ona langi ti issue, ta quality yayo. Wenda quality ĩva? Fender, Yamaha. Fender. Yeah. Fender. Nĩkwetea Fender. Okay, thank you. Nĩkwetea Fender. Very much. Nĩtha yani nĩ na Ono ndio tũtambo benga, twĩ ma Benga Nation. Kabisa. Thank you very much. Ũngĩenda ũnenga Ndomeo kĩndũ no, amba ndĩkie nthĩnĩ wa Facebook page yakwa. Ũnĩ nĩngũ post poster yake. Ketha wenda ũmũnenga mũio, ũkomũnenge. Nyina zina DJ Otto ndo amũnenge ngitaa ya bass ya Fender. Yeah. Tũkamũnenga matukũ mena. Wa Friday ĩno ĩngĩ yĩvika. Friday ĩno ĩngĩ yĩvika. Ngoka vaa tũconfirm kana twamũnenga twĩmũkũnĩa simũ kana nĩwakwata. So by Friday, and then ngitaa ya Fender. Nye na DJ Otto, twĩyumĩtye ta andũ, twĩ vata mbenga. Tũmũkwate mbau. Nũndũ wa kĩla wĩkĩta Ũkambanĩ. Thank you. Thank you so much, mũndũ na Ndomeo kwondũ ka studio. Thank you. Thank you so much kwondũ wa wĩa waku mũseo. Kabisa. Endeea na kwĩthwa, by the way, humble. Fame mendaa ona mũnuko mwingĩ na ti ũthũku, lakini waku wĩ fiti. Kabisa. Mũnuka wa wĩa. Na ningĩ mashabiki ma Benga nĩmaũtambũĩte, ma Kĩlĩmbĩ maũtambũĩte, Mũtongoi TV tũpata naku. Ĩtũ ya mwĩso ũkava, nũka ĩngĩ. Waunyake ũkambĩkĩsya ngamathaũkĩa. Kabisa. Syĩko fiti. Kabisa, kabisa. Nĩwakethia Maglobe mbevani ũkethie, etawa Maglobe. Nĩwathaũkaa wathi wa Naketheka kabisa sana. Ũyũ etawa Kamosu. Kĩndũ, ya, ũyũ atisyĩtwa wakwa nĩ Kĩmwe. Ve mũtumĩa ũmwe wetawa Lois. Nĩ mũlasta. Na Jeremia. Aketheke sana. Thank you so much. Kwondũ wa kwaĩlya kĩlungu. Nĩ vata nenyu mũno. Asanteni sana. Ala onthe twaneenany'a. Ala onthe meyumĩtye kũsupport Ndomeo. Ketha ve kĩndũ kaneka Ndomeo. Enda saa hii kwa page yangu DJ Biado ni inbox niambie nini unataka kufanyia Ndomeo. Unadhani microphone? Microphone nĩ ngiri 3. Uoki, unadhani stand? Stand nĩ 2000. Ona nĩ waya. Waya nĩ 500, ũndavye. Ona mbĩvika, tu support Ndomeo. Na ĩndĩ, tafadhali ũntũmĩle kwa Devic. Na ĩndĩ, thank you so much. Ala onthe maĩlola kĩlungu. Asanteni sana for watching. Thank you so much for watching. Twĩthĩane mũnano wa kwambĩlya nthĩnĩ wa Nĩkyavya Ngwatĩlo. Fresh Monday. Ngai atwanĩke, yes. Kau kethĩwa kenthe ke fiti. Na wĩthwa wĩsũvĩte, Ndomeo ũkĩje mashabiki maku, ũla tũmaũlilikana. Maybe makaya atatũ atano. Nambĩa na beshte wakwa, ndeleva wĩtawa Moki Engineer. Ndeleva nĩ engineer. Nĩkethie Ngosi e vaa e Rwaina, mashabiki make onthe madeleva ma Mũthanga. Nĩkethie mũtumĩa wĩtawa Kambela. Kambela, nĩ supporter wakwa sana. E Switzerland. Nzyoke ngethie mũtumĩa wĩtawa Kitete Tyres Mlolongo. Nĩ, I appreciate sana, nĩ supporter wakwa. Ve mũnyanya ũngĩ wĩtawa Mwongela, pia nĩ ndeleva. Nĩ wa Manua Transit, ethaa Mombasa Road, Congo to Mombasa, Mombasa to Congo, ũu kĩndũ kya. Okay, na ũngĩ wĩtawa Loti. Na ve mũna wĩtawa Vodacom Emali. Ve madam ũngĩ ũnĩsapotia sana wĩtawa Edna Mũthoki. Ũngĩ wĩtawa Immaculate Mtua. Also supporters syakwa syonthe kĩla county. Na ndĩkethya waiva wĩtawa Winnie. Nũndũ wa mawode sana. So, mashabiki makwa onthe, mwĩ vala mwĩ. Na ve mũnyanyawa wakwa ũnakwatie accident. Actually, twele kwĩtha twĩ nake kyathĩnĩ, ũnĩtwa Safari wa Mombasa Raha. Nĩkwatia kwa ma fans makwa nĩmew'aa ngoma ndina Safari wa Mombasa Raha. Nakwatie accident, so, e Kenyatta. So, nĩtũmũvoyea mũno. Avoe, avoe. Avoe. Kwa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ nĩkwatia nũkũvoa. Na mashabiki makwa nĩsĩ mũyĩngĩ, Sebastian Mombasa, PC Kioko, Mũtheu e County Club, chairman MCA Makavu, yani mashabiki naingĩ. So, kĩla mũndũ aketheke e vala wĩ. Ndeleva ũngĩ wĩtawa Kĩtati, ekwatie Mombasa Road, ndĩsĩ aendete, ekĩte ambata kana ekũtheea. Kabisa. Na ndikethye jamaa ũngĩ, ofisa wĩthaa vaa Likoni, wĩtawa Mũlinge, best wakwa sana. Na kĩla mũndũ onthe aketheke vala wĩ. Mwe nĩmwaingĩva tafadhali na ti kwa ũthũku. Onthe. So, thank you kĩla mũndũ. Ethee mwĩanĩe vala wĩ. Atinie ifaa syo vau. Na nĩngĩ ndiamũthokya kyathĩnĩ, ũnĩ Club 204 County, vaya Athi River kwa Mũtheu.